Bismillahirrahmanirrahim. Selamat malam, berjumpa kembali dengan Shopee Video. Oke guys, hari ini hari Kamis, malam Jumat Kliwon lagi. Sekarang saya mau ekspor nih, ngekspor tempat bekas pabrik. Cuman tinggal bangunan aja sih. Kalau sekarang jam 12 nih, sangat sepi sekali, nggak ada aktivitas di sini. Di kanan kiri udah nggak ada aktivitas sama sekali. Oke, kita langsung ekspor aja ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk ke tempat bekas pabrik ya. Assalamualaikum. Sini sangat gelap sekali guys. Sini ada bekas apa ini, besi apa ini? Oh, bekas pabrik lah ya, nggak tahu lah besi apa. Sini nggak keurus juga nih bekasnya. Ada yang komen di konten-konten sebelumnya, gimana bang kalau di konten berikutnya si abang kayak uji nyali gitu. Oke, siap. Assalamualaikum. Kata warga sekitar, ini bekas pabrik, banyak penampakan dan suara-suara aneh guys. Kita akan menelusuri ya, mengekspos ya. Mungkin tempat ini udah ngeblong tuh, dari titik A ke titik B udah nggak ada sama sekali barang guys. Ini tinggal bangunannya aja nih sini. Kita lihat di sini, tinggal bangunan dan puing-puing guys. Ini masih ada. Assalamualaikum. Kayaknya bekas udah lama juga nih pabrik nggak dipakai ya. Tinggal bangunannya aja sih di sini. Assalamualaikum. Di sini juga udah nggak ada barang sama sekali, semuanya ngeblong, udah pada dihancurin, mungkin mau dijual atau gimana nih ya. Di sini udah pada hancur atap-atapnya guys. Assalamualaikum. Ini kayaknya bekas pintu gerbang di sini nih. Coba kita lihat guys. Jadi ada sepatu ketinggalan nih, kayaknya bekas karyawan. Sepatu safety ini. Assalamualaikum. Mungkin saya akan berdiam diri seperti uji nyali di sini. Nggak ada komen atau suara-suara dari saya ya. Ada yang ya udah pada hancur semua ini guys. Bangunannya udah nggak jelas. Di depan itu jalan raya udah agak sepi, ini udah jam 12. Oke, kita mulai ya. Saya di sini akan berdiam diri tanpa komunikasi, tanpa suara ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Oke, mungkin cukup ya. Kita lihat ini kayaknya bekas pabrik juga nih, besi-besi di sana. Kita lihat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bangunannya cukup tinggi, guys. Di sini kata warga sekitar banyak kejadian atau penampakan. Ini masih daerah Bogor ya, guys. Oke, di depan saya ada bangunan kosong juga. Mungkin kita bisa cek ya, guys. Kita keluar dari bekas pabrik ini. Kita lewat yang tadi kayaknya, guys. Assalamualaikum. Ini jalannya udah banyak rumput dan ilalang. Udah nggak keurus mungkin beberapa tahun, 20 tahunan nih. Depan kosong, kebun gelap, nggak ada juga, nggak ada aktivitas, nggak ada suara-suara. Mungkin kita bangunan yang satu lagi, guys. Mudah-mudahan ada yang ganjil. Bangunannya nggak jauh dari yang tempat tadi. Di depannya kayaknya sejenis mes. Mes ini juga kayaknya kosong, udah nggak ada aktivitas. Kita lihat, guys. Ini sekitar 10 meter ya dari gedung bekas pabrik. Ini mesnya kayaknya kosong juga. Kita lihat di sini. Ini mesnya. Kosong, gak ada orang, guys. Udah lama ditinggalin. Ya lewat depan ada kayak pintu terbuka atau dikunci, gak bisa. Sini juga. Ya. Lewat mana nggak bisa masuk nih, guys. Lewat pinggirnya mungkin ada ini kaca dong. Assalamualaikum. Nggak ada barang. Ini udah ditinggalin lama kayaknya, udah bersih. Ini rumah penduduk di belakang ya. Nggak ada jalan juga. Oke, guys, mungkin itu aja ya dari Shopee Video. Untuk selanjutnya, di video selanjutnya mungkin ada saran atau masukan ya, mungkin daerah mana lagi. Di kolom komen aja ya kalau misalkan mau komen. Jangan lupa ya, biar lebih semangat lagi di Shopee Videonya, subscribe yang belum subscribe, yang udah subscribe saya ucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.